Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Атӑлҫири ҫутҫанталӑка тимлекен департамент ертӳҫипе Олег Кручининпа тӗл пулчӗ. Вӗсен калаҫӑвӗн шӑнӑрӗ экологи тасалӑхне тытса пырасси пулчӗ. Шупашкара килнӗ хӑна ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Патшалӑх Думи ирттернӗ канашлура Чӑваш Ене ырӑпа асӑннине пӗлтерчӗ. Ҫутҫанталӑк тасалӑхне, хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес тӗллевпе ҫӳп-ҫап пухакан полигонсене ҫӗнетнине мухтарӗ. Хыт каяшсене пуҫтарса тирпейлемелли ҫӗнӗ йӗркене вӑя кӗртессипе те Чӑваш Ен Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Ҫакна палӑртнӑ Олег Кручинин малашне те килӗштерсе ӗҫлеме, Экологи ятпа иртекен наци проектне аталантарассинче пулӑшма хапӑллине пӗлтерчӗ. Часах геоинформаци технологисене хута яма палӑртакан Чӑваш Ене ҫӳп-ҫап лапамӗсенче хӑтӑлма ансатрах пулӗ паллах, терӗ Михаил Игнатьев. Каласа хӑвармалла, Атӑла сыватмалли проектсен ӑмӑртӑвне пирӗн республикӑран 50 яхӑн шыв тасатса уҫлакан ҫурт-йӗр хута ямаллине пӗлтерсе евит ҫырнӑ.